No vas thib 20 lub 11 hlis ntuj xyoo 2019, npaj thauj quav nyab coj los tso li no, yuav cia tau pub nyuj na. Nyob rau teb chaws no lub sij hawm ntuj nag zaub ntau kawg kiag li. Zaub nyuj xwb ces txawm mus txiav mus hlais qhov twg los muaj tas, tab sis ntuj qhua no ces tsis muaj zaub li lawm, yog li ntawd yuav tau npaj txiav quav nyab li no coj los cia rau nyuj noj lub sij hawm plaub tsib hlis ntuj. Pawg quav nyab no thauj tau ntau tsheb kiag kiag na. Thauj li no coj los cia faj seeb, lub sij hawm muaj hauj lwm mus, hauj lwm tsab nraud los yog mus liaj mus teb, los yog mus nrog phooj nrog ywg koom noj koom haus tej lawm, tsis khoom li zaub nyuj ces yuav tau muab nyuj pub cov quav nyab no rau, cov quav nyab rau nyuj noj. Cov quav nyab no ib co quav nyab tseem ceeb kawg kiag thiab. Lub sij hawm ntuj qhua no nyuj kuj nqhis kawg thiab, nyuj noj kam lawm nyuj xis kawg li thiab. Nyuj noj tau tsau kawg, thaum nyuj noj tas lawm nyuj mus haus dej ces nyuj tsau kav tas hnub na. Muab quav nyab tsem li no cia, tseev npaj ua lub tsev npog cov quav nyab saum no, kom lub sij hawm ntuj nag los txhob ntub, cov quav nyab txhob lwj thiab, thiaj kav nyuj noj ib xyoos na. Yog npaj tau li no lawm kuj ua rau qhov chaw zoo thiab. Yog pub cov me nyuam ntsuag nyuj coj los khi li no, lawv noj quav nyab los kuj yooj yim kawg li thiab. Tus ntawm no yog tus me nyuam nyuj ya cov pos na, yog noob nyuj ya thaum ub ntawd tus ntxhais tus me nyuam. Tus no nyiam sib nraus kawg li thiab tus no. Yog tus me nyuam nyuj cev zoo thiab txaus nyiam kawg kiag, kub yawg kawg nkaus. Cov nkuaj tam no yog kaw nyuj sib nraus xwb, thiab kaw kuv ob tug nyuj qus rau tam no. Npaj lub tsev quav nyab no yog npaj rau ob tug nyuj qus ntawd noj. Lub sij hawm ntuj qhua no tsis muaj zaub lawm tau pub li no pab thiab nyuj tsis nyob tau na. Xyoo tas los no npaj tau ib kem no nram xwb tsis txaus noj, xyoo no thiaj li ua txuas ib kem ntawm no ntxiv lawm kom ntau dua qub thiab. Ua tsev vov rau saud tseem mus thauj thaj tsam li 2 mev ntxiv rau sab saud thiaj txaus nyuj noj kav ib xyoos na. Neeg yus tsiaj yus txhu ces yeej tsis yooj yim, yog tsis npaj li no thaum nyuj tshaib thiab thaum tsiaj txhu tshaib tuaj lawm tsis muaj dab tsi rau noj nyuaj kawg thiab. Pub zaub thiab pub kav tsawb thiab tau pub quav nyab no xyaw, nyuj thiaj li noj tau tsau na. Ib xyoos puag ncig txog lub 10 hli ntuj rau saud xwb ces twb pib npaj quav nyab no txhua txhua lub xyoo rau nyuj noj, thiaj li kav lub plaub tsib hlis ntuj qhuav qhuav ntawd. Ces ntawd peb txhua leej txhua tus cov yug tsiaj yug txhu yug nyuj yug twm, kuv pom tau tias peb sawv daws yeej npaj ib yam nkaus li thiab. Tej tug muaj tsiaj tsawg tus lawv kuj npaj tsawg, tej tug muaj tsiaj coob lawv kuj npaj ntau, tseem mus ntau tshaj no kuj muaj na, cov phooj cov ywg na. Qhov no yog ib qho ua rau pab txhawb lub dag zog thiab tsis tag ntawd los pab rau tej tsiaj txhu noj kav los lawm ob peb lub hlis thiab kuj dim kev de zaub nyuj los yog hais tias dim kev tshaib kev nqhis ntawm tej tsiaj tej txhu thiab. Yog li ntawd peb txhua leej txhua tus yeej yuav tau npaj li no thiaj tau rau tej tsiaj noj na cov phooj cov ywg na.